Haaix, buangh mbuo mienh muoz-doic oc. Ih hnoi yie daaih naaiv ndeic maeqv gu'maeqc lunx. Maeqv gu'maeqc lunx nor yie zingh dorng faaux. Nor dangh yie maeqv gu'maeqc lunx nor yie aengx ziux daaih bun mbuo kaaix mienh muoz mbuo caux yie mangc oc. Naaiv mbuo kaaix caux yie mingh oc. Naaiv ih hnoi yie daaih yie buix zengv norm mbu'zorng, buix zengv norm mbu'zorng, mingh aengx zuqv zengv naaiv yie nduqc lui. Mbuo faaux ndeic se, mbuo faaux ndeic mbuo zuqc ndongx zengv muoc oc. Mbuo maiv ndongx muoc nor se, naaiv ndau wuov naaiv gu'maeqc normh, maaih zungh baav gu'maeqc normh ninh ga'ndiev guaan naaiv. Hnangv deix naaiv lorqc. Naaiv lorqc, dongh mv deix mbuo weic zuqc hnangv nor deix mbuo cingx daaih zuqc ndongx zengv naaiv muoc, mbuo maiv ndongx muoc nor se ninh dongh mv deix gu'maeqc nzei, ninh daaih ndortv nzengc mbuo nyei nqorngv, zoux mbuo nyei nqorngv sietv haic, dangh ninh daanh mbuo, ninh ngaatc mbuo lorz haic. Nor mbuo zuqc hnangv deix. Hnangv mbuo caux yie mangc oc. Zingh dorng hnangv faaux taux ndeic daaih. Ih hnoi se yie daaih naaiv, ndau maaih norm guaa nor, yie ziux daaih bun mbuo mangc oc. Naaiv lorqc. Naaiv oc, naaiv maaih norm guaa. Gaeqv zengv. Naaiv oc, norm guaa duan. Hnangv deix. Dapv zengv mbu'zorng. Aengx ziex ndau mangc gaax maaih nyei. Duqv mv buatc aqv. Duqv yie an zengv naaiv phone ndau, yie mingh ndau maeqv gu'maeqc oc. Mbuo yietc kaaix caux yie mingh, caux yie mangc, yie maeqv gu'maeqc. Naaiv hnangv norm zanc benx lorqc. Dongh nor naaiv se ninh waaic aqv. Naaiv mbuo mangc naaiv orqc. Nor naaiv, nor nor se ninh zoux waaic. Yietc nzorng ndeic maaih 10 lengh nor hnangv nor deix, 10 lengh zungh hnangv nor deix beiv. Deix se gu'maeqc faan ninh kuv zieqv. Naaiv mv banc aqv. Mv zungh se ninh se zanc se mv banc lorqc. Caux zengv ninh nyei, ninh mv benx gu'maeqc. Naaiv da'haav yie ziouc buatc nor guaa lorqc. Wuov daaih maaih nor fu'nyimv. Nor ziouc fu'nyimv lorqc. Fu'nyimv maeng nor, dangh gaeqv zorqv nzuonx mingh nyanc naaiv nor, nor se nyanc duqv benx, nor se naaic kuv. Nor se lunx, nyei lunx lorqc. Dangh gaeqv zorqv nyanc. Ndau caux yie gorngv nor guaa ndau. Nor guaa. Mangc gaax yie mbuo naaiv guaa. Naaiv orqc, dangh yie daaih gaeqv oc. Yie daaih gaeqv an zengv ndau. Yie maeqv i norm guaeqv lunx. Gaeqv norm guaa, gaeqv norm fu'nyimv. Se gaux aqv. Nor zungv guoqv. Duqv lauh deix maiv daaih, maiv daaih ndeic. Maaih nzong ninh guqv nzengc aqv. Mv nzong nor mv gaengh gorngv zuqc, mv gaengh nangc guqv. Deix mbuo kaaix muoz-doic caux yie nzuonx mingh nyanc oc. Nor zungv guoqv beiv. Mv gaengh. Naaiv ih hnoi yie daaih hnangv nor deix jiu ninh nzie mv nangc kuh beiv. Jiu daaih ninh mv nangc nzueic. Mbuo kaaix zoux hnyouv ndau deix oc. Nor zungv guoqv. Duqv yie sau kaaix ndau. Gaeqv duqv gaux gu'maeqc lunx aqv. Yie sau kaaix ndau maaih guaa nyei. Wuov zungv maaih guaa orqc. Zungv ndiangx maaih deix jiou nor nyei. Mv deix mbuo mienh muoz mbuo heuc haaix nyungc? Mbuo heuc haaix nyungc ziouv? Yie mbuo heuc zoux jiou hlapv orqc. Dongh diuh naaiv hitv mbuo mangc zingv ninh maaih norm baav faix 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 naaiv lorqc. Deix se mbuo heuc zoux jiou hlapv. Yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux jiou hlapv. Mv deix nor nyanc kuv nyei. Naaiv deix se jiou hlapv lorqc. Guon diqv dien hnangv oc. Naaiv ninh jangx za'ndiangx naaiv. Za'mbinc mv gaeqv deix diqv dien hnangv. Naaiv yie mbuo nyei ndeic se dongh naaiv lorqc. Yie daaih gaeqv diqv dien gu'maeqc. Mv deix se mienh muoz nyei gu'maeqc, lamh deix guqv guqv lamh nzoih loh. Mangc gaax ndau nor naaiv, korv guv yangh se gongx gaax. Aa lu, nor gu'maeqc huv hnangv. Mangc gaax nor. Nor naaiv se guv huv nyei aqv. Nor se huv, nyanc mv benx lorqc nor. Wuotv nor nor, nor yie zungv wuotv. Wuotv duqv i nor, mv deix mv zeiz gu'maeqc mbiutc, mv deix se gu'maeqc ziqv. Faaux deix ndau mangc gaax. Duqv, dorh zunv deix zungv gaux aqv. Naaiv mbuo gu'maeqc mbuo ganh zuangx, mv an buonc orqc, ninh kuv nyei. Mbuo mienh mangc buatc nyei, buatc nyei orqc. Nor se gu'maeqc yangh. Maaih i nyungc, maaih nyungc gu'maeqc yangh, maaih nyungc gu'maeqc dien. Maaih deix gu'maeqc ziqv, maaih deix gu'maeqc mbiutc. Nor se baang daaih. Maiv gaengh naaic guqv. Deix yie nzuonx mingh ziqv daaih, cingv taux mbuo kaaix, mienh muoz caux yie mbuo nyanc oc. Naaiv mbuo kaaix caux yie mangc naaiv. Orqc, deix se mbuo nyei gu'maeqc mbiutc lorqc. Nzueic orqc, mv deix i nor. Ninh zorpc deix naaiv gu'maeqc ziqv nor, zorpc deix naaiv gu'maeqc yangh nor, ninh faam dauh zuqc zorpc zuqc daaih. Naaiv yie aengx zoux dangh deix oc. Yie maeqv dangh deix. Laengz zingh mbuo mienh muoz, yie maeqv dangh deix yie aengx mingh nda'haav, gaeqv cuotv nda'haav nor guaa se nzuonx aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz mangc oc.